Karlitang Rosmi Terangpi ahem kekim patangtedet pu Karbi Longri Abirta along keklang aputhak puthot Mohon Terang pen pherangke amei kangni. Nilip lakha 25 keparlo Borpung Longki Hanse amekar Karlitang Rosmi Terangpi ahem kekim patangtedet pusi news along paklanglo. Lasi bangso aputhak puthot Karlitang Rosmi Terangpi ahem kekimvek bangphu Mohon Terang pen pherangke amei kangni. Bangso pherangke amei kangni nangkok alamthe ke lapu henlo. Borpung Longki Hanse arong Karlitang Rosmi Terangpi ahem asor asarpi pen ningkreng ahut hem kekimji adim kelarvoi pen ajoksi kasiksak dokoklo. Aphi Borpung alongsi kimpo pu ahut anke barla arve nangkele ahut ansi hem kekim adim ahokpet pen ahem ahemphu pen kekimji hukum longlo. Ansi contractor pen hem kekim kenangji ason anta nangpalelo. Kelele ke sangti arlong chotlo. Lapen kekim kerang atum kelong nangji apoisa ta 50,000 an nangpi-etlo. Sitame barla apor arve kejangpik ajok sangti arlong ponlongledetlo. Athema Borpung asangti ke hingno, Tarapung pensi sangti ke pon nangkok. Bangso ajok kimpi longledetlo, lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari bangphu bangphi lapen Karbi Anglong arat ta manghu nangne. Lake tangvekji hem ke. Lapen contractor sitame thang adai ave, arve kejang ajoine chot pusi Mohon Terang lapen Bidasing Terang pen pherangke athengno lamthe paklang. Duarbagori pen Dorsing Tokbi report, TK News. Pini pherangke amei kangni nangkok alamthe abangke lapu henlo ho ke. Karlitang Rosmi Terangpi ahem kekim tangtedet pusi Karbi Longri Abirta along theklong. Anke hala kekim damji ahut apor abangke kadokave contractor abang ta kele nangji ahormu an abang pale damlo. Anke ahemphu atum abangke ladak thoi si kimji, inglong si kimji, ba dak si doji, dak si doji, laso clear reason abang avedet amatsi itum mistri atum abang ta kepatang damji ako kekim patang, kekim damji aphan abang itum ta kim damlo daklo. Lapen hala contractor abang ta kodak dak pangkim ponde lahai kamatha dun ton amatsi patang thekhereklo. Anke main alam abangke lahenlo ho. Non kekim damji un ahut abang hala dak sangti arlong ke bangphutin ta chini. Borpung a Hanse arong asangti ke hingno. Athe mimi li henlo mistri lo, mistri ta. Anke laso pen goithoi goithoi la paten ton thap amat ahemphu atum abang, ahem ahemphu atum abang paten ton thap amatsi ahem abang barikha nangle amatsi ahem abang tangtedet. Sangti lapen arlong kele damji ajoine amatsi tangtedet. Anke contractor abang ta kam klemkle aphrang nelitum aphan 50,000 nangpi-etlo. Klemkle aphrang lake itum abang ko mistri aphan 50,000 nangpi-etlo. Anke non abangke hala pherangke amei kangni nangkok, kachethan nangkok abangke lahenlo, ahem tangvekji. Lapen kethe keding atum ta ako ilitum rat atum ta manghu nangne, lake Tarapung Borpung atovar alam abangke abangphutin ta chini. Lasi ko-an apor si gari kedam un ma, ko-an apor si gari kedam-e ma, lasi abangphutin ta chinirep apot. Lake manghu nangne rat atum, laso ahem tangvekji. Just kadokave kelele ahormu ta thangta avelo, hadak just sangti pen arlong le kelele. Laso ajoine cholo barikha nanglerok amatsi laso ahem tang thekhere. Ketang ha tangvekji neli henlo mistri. Neli lam ta pajirmi dam uta thethelang. Pajirmi dam uta avelo, kaningje alam ta avelo. Lasi rat atum manghu nangne, laso alam abangke tangvekji ahem, sangti arlong kele damde aphan cholo. Oh, neli henlo apuriya ke, seta neli ta lamthe keningjedunji pu ke avelo, thang lamthe ta avelo, seta baki kini neli ta ningjedun apotlo. Pini lapu la mistri atum ta dolo, contractor jitu keklem damji abang ta, bang keklem dam kali un-e barikha nanglerok apot. Bikhe khoi abang ke kechok amde ke ahem king tang namdet apor abang ke netum apuriya hala ne-e atum he. Dak ha Diphu solo dak van dena. Hadak le pini nang laso kechingvai tot amat Nelitum hadak aniti pi Disu Risumi Terangpi asarpi aphanta pulo dak vangdunlo. Halatum ta ipor ke vangpo pulo. Aphi ke hei vangvelo pulo. Amat lapu ta mate hala ko vangvelo pu ahut abang ke ako mistri kata contractor abang ta cement, rod, lahai abang mate pale-etlo. Ke mistri aphanta poisa pi-etlo bo 50,000 ke. Mangke ha aphi abang ke bali arlong abang ke ha Borpung eng thai ave. Ke dak Tarapung pensi pon nangji. Amatsi ingke arve nangleroklo. Mangke bali arlong abang le den. Mistri atum ta dam kedamlo bo. Hopta isi damlo, nini ne kedo damlo. Mangke la bali arlong ave ma latum mistri atum ta chevang ruklo. Bali arlong keponpo pu abang ke ingke arve nangleroklo, pakreng sinang, pakreng sinang pu ma bali arlong abang le dun. Masa hem ke mang datang titi.